musiknya dari sini. Ya, yang baru lagi. Ya. Datang kau ketawa-ketawa. Nah, duduk yang baik. Dulu nih, duduk yang baik. Jangan macam itu kau duduk. Ayo duduk yang baik. Duduk yang baik. Bismillah kau. Macam itu sopan di depan aku. Masya Allah. Kalau suruh apa barusan malu kan? Aku legend yang jadi istri Dolores tuh. Oh, kau ada perempuan. Ada di istri Dolores. Ada di perempuan. Nah, apa kau bikin sama istri Dolores itu? Dia sedikit sakit. Bikin sakit-sakit istrinya. Kau apakan aja bikin sakitnya macam apa? Sama Apa kau buat? aku Kau bikin batuk. demam. Oh, demam juga. Apa lagi? Hah? Kenapa kau tak serang aku? Hah? Takut. Kau tak sanggup kau? Hah? Kau berbuat zalim sudah kepada saudara-saudaraku. Kau mau tobat nggak? Kau di mana barusan? Kau baru muncul. Di atas. Hah? Di atas. Di atas mana kau? Di atas mana kau? Kucing di atas tuh. Tetap. Di atas atap tuh kucing. Hah? Kau di situ? Semuanya di atas atap sekarang. Oh, semua di atas atap. Kau panggil sini. Ayo panggil lah. Datang gue baru panggil. Cepat kau panggil. Bos tuh. Hah? Cepat. Bos-bos macam mana kau panggil cepat berhadapan sama Aku aku. pergi aja lah ya. Aku pergi aja. Jangan. Oh, Dengar. turun lah, woy, Dengar. turun lah, woy, turun lah, woy, turun lah, woy. Banyak kalian itu turun lah, woy. Aku daripada dia. Cepat. Jangan main-main dengan aku. Jangan main-main dengan aku. Ayo. Sudah. Kemarin aku berbuat baik. Aku berbuat baik. Kalian main-main sama aku sekarang. Iya. Hah? Aku kau rugi kemarin aku di atas. Aku di atas. Main kau. Janganlah, janganlah. Atau kan dibayar Sandi bukan dibayar Doras. Kalau dia tuh urusan aku. Jangan enggak ada urusan aku. Ini bukan perkara bayar membayar. Ini bukan perkara bayar membayar. Ada. Kau menyakiti dia. Aku menyembuhkan dia. Jangan. Kalau kau sakiti dia tentu boleh aku sakiti kau. Iya kan? Boleh. Boleh kan? Ayo. Jangan mundur, duduk yang baik. Mundur lagi ke belakang. Sudah. Ayo. Cepat ya. Mana anak buah kau di sini? Berapa banyak? Kau panggil semua? Ayo nama campurnya sini kamu jami'an min wa ala kulli syai'in qadir. Kau panggil pasukan kau semuanya. Ayo nama campurnya sini kamu jami'an min wa ala kulli syai'in qadir. Ayo nama campurnya sini. Woy, ini raja lah, woy, dia nih, woy. Paling mati kau ini. Itu sudah gini-gini. Ayo nama campurnya. Itu nanti si Muslim gigi. Ayo nama campurnya sini kamu. Tobat lagi mau, tobat lagi yakin lah, yun kejam. Ayo campurnya jadi kamu. Ada aku tak main-main. Kumpul kalian semua di sini. Woy, kumpul lagi. Aku tidak main-main. Kalian Daripada aku berbuat lihat sampai zalim. mati aku, woy. Aku tidak peduli. Betul. Ya, Allah Maha Perkasa, Allah Maha Kuasa. Apa yang kalian buat kezaliman? Ayo, ayo, kau duduk yang baik. Kau duduk yang baik. Duduk yang baik. Muntah darah Muslim. Duduk yang baik. Sudah. Muntah darah. Mana pasukan kau? Sudah semua sini. Pasukan kau panggil semuanya sini, sudah kumpul belum? Nah, yang ini kan pasukan aku, yang lain itu pasukan yang lain. Dah. Pasukan aku udah sih. Sudah kumpul. Udah dari atas. Berapa banyak pasukan kau? 9. Tugas kau apa saja? Menyiksa istrinya, istrinya si Dolores. Apalagi? Di rumah ini nggak ada apa siksa? Nggak ada. Aku khusus. Aku khusus. Oh, ayo. Kau punya agama nggak? Kau punya agama nggak? Punya. Kau dengar nih, ya. Kita tak kenal Allah. Kau dengar nih siapa Allah? Sudah. Kau masa pura-pura nangis, aku nggak suka. Nggak usah kau banyak overacting. Aku bikin lebih sakit lagi dari ini. Jangan. Kau dengar nih, siapa Allah? Agar kau tahu apa yang kau buat ini kezaliman. Kita wajib taat kepada Allah. Ingatkan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah la ilaha illa huwa al-qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
Sudah mendengar kan? Siapa Allah? Allah yang ciptakan kau, yang ciptakan aku, yang ciptakan dukun itu, yang ciptakan kita semua itu Allah. Kita wajib taat kepada Allah. Mendengar? Tidak boleh saling menyakiti. Wa ma khalaqtul jinna. Maaf ya, Dore. Allah ciptakan jin dan manusia itu hanya untuk ibadah kepada Allah. Ya, tidak untuk saling menyakiti. Inna dina indallah Islam. Masuk kalian, masuk kau semuanya ke dalam Islam agar kalian jadi jin yang selamat. Ya. Nah, ada bulu-bulu tanam di istrinya. Di mananya tertanam di istri Dores? Hah? Di Hidungnya. Oh, dia gitu. Iya, Bang Dore. Di mana lagi? Di mana lagi? Itu aja. Di hidungnya aja. Itu kalau ke Apa? itu Daging kumur. Iya, itu yang gua ganggu situ. Sini. Itu suka ganggu situ. Ya, kalau bahasa Sudah. Ayo ikut saudara dengan saya. Kau tahu bahasa dokter kau sinusitis. nah, bukan duduk dekat situ. Oh, kau itu dekat situ. Oh, ya udah. Ayo, kau bimbing mana tadi semuanya sini? Berapa tadi? 9 jin, 9 ekor. Lanjut. Hah? Lanjut. Berekor enggak? Nah, oh yang tadi yang sebelumnya berekor. Kalau ini enggak berekor. Baik. Ayo, kau bimbing ikut sadar ya. Udah? Ayo. Kau bimbing, kau dengar tuh. Ikut sadar. Masuk ke dalam Islam. Ayo. Dah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah. Dengar? Kau sudah jadi muslim. Kau jujur dengan keislamanmu. Kalau kau berpura-pura, kau bersifat nifak, Allah akan tempatkan kalian semua walaupun kalian muslim di keraknya neraka. Dengarkan ini apa kata Allah? Innal munafiqina fi dzarkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Jin yang munafik, yang bersifat nifak, berpura-pura dengan keislamannya, setelah Allah tempatkan mereka di keraknya neraka, tidak ada satupun dapat menolongnya di sana. Udah, mau kalian masuk ke neraka? Kau mau? Baik, jujur dengan keislamanmu. Setelah ini kau ikut sama jin yang tadi sudah berangkat, yang kumpul di masjid ya, tahu kan? Kumpul dengan mereka semua, belajar agama Allah di sana, sholat kau di sana, mati kalian semua dalam keadaan iman dan Islam di sana. Allah berikan jalan kalian dengan surganya insyaallah. Dengarkan bagaimana indahnya surga Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wa la kizaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba. Sudah? Masuk surga Allah kan? Nah, jujurkan dengan keislaman kalian ya. Nah, sekarang kau bersihkan bolnya di istrinya si Doris. Berangkat, bersihkan. Kemudian, Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sudah? Ucapkan salam, kau berangkat bawa semua. Berapa tadi pasukan kau? 9. Kau angkat ya, kumpul dengan muslim tadi ya. Ayo berangkat, ucapkan salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un.